I-upload mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Day magparahirero sa bagay, mas maray po na magtataga-hiro-hiro lamang. Ade, medyo nagkusog-kusog lamang mga tugang ang satuyang kuwan, ang satuya na menudensya. Good afternoon! Damerian, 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 damerian. Maray na hapon, tabi sa Indugabos, mga Bicolano, sa Manapartikan Mundo. Welcome sa programang Morning Afternoon. Morning Hear It in the Afternoon. Pinky on mo, baby. Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department. Kasama natin dyan. Kaiba niya to dyan mga tugang si Junapolis. Salwas Mega Force Patrol para po sa mga Bareta Kuniguang. Kunyan pong pagkahapon. Sharing man mga tugang, kasabay niya to dyan sa Facebook Live, si Jerome Boda, si Shara, mga tugang, Batang Puro, ang babaeng, ano nga na po, hindi ako nakakadix ko muna kay Shara kitermino. Gary Sukan Bagadyon, Gary ang babae sa puro. Gary Kaya, ang babae sa puro. Yeah, di ba? Siya ng tunay. Hanggang po kitang alas 4 ninhapon. Tigdi po mga tugang sa satuyang programa. Kumusta po may mga birthday dyan? Haberday. Itekstabihan sa indong mga birthday greetings. Tigdi po sa tuya na programa 0928-777-5548 0966 203 0034. Yan po ang mga number na pwede po nindon mga tugang na i-text tabi para sa mga reactions, mga greetings. Ngunyan tabi na pagkahapon para po man sa mga nakatutok tabi sa man kamong Partikan Mundo. Good afternoon po sa Indugabos. May mga travel dyan, ingat-ingat lang tabi. So may mga, bata mo uran-uran mga oran di bang para paururahan tayan po mga tugang ang kausakan sa tuya na sipon. Yan po ang kausa paminsan ka na sa tuya tabi na sipon. Diyan tabi sa tuya tabi na mga buhay. Tabata solo pressure baga nakalampas sa saro. May saro pagitang pinagahalat ngunyan. Pero gari, kuwan man ito, malabo dan tiyan sa mga tugang na maging bagyo tabi ito. Sabikan pag-asa. Yan ang good news. So may mga kwantabi dyan o yung mga mga parantabi niya to dyan sa Legazpi City Public Market. Oy! Makusog databi ang kwan makusog databi ang radyo dyan sa vegetable section. May mga parantabay palang kita dyan sa vegetable section. Kumusta lamang kamo dyan? May mga yan may mga travel. Maray na agad tabi sa inyong amin. An pagkakaigwada ang mga tugang kiaki na lalaki. Minaresulta daadyon sa atab na pagurang salbatana. Batang aki ko junior, puro lalaki. Sabi digdi, study says having sons can make you age faster. So nigwa kada tabi mga tugang kiaki na lalaki, madali kadaang magurang. Sige daw. Si sila mga may aki tabi dyan na kwan. May aki lamang dan lalaki. Sige daw. Magpartisipar daw tabi kamo sa satuya na programa. I-validate daw ini mga tugang na istoryang ini. Imagine kung may aki kang lalaki. Madali kadaang magurang. Bata, ako aki ko, puro lalaki. Di ako nakakababayi. Sabi John, pag aki da lalaki John, ang baba da sa tuo gabos,
Totoo, ipalangaki mo tabi, Junior. Kung nangaki mo da ang mga tugang babayi, gari ang babakan sa wala. Hello, engineer. Hello, good afternoon. Maray na hapon, amigo. Yan sa Oh. topic mong yan, ang minagurang kaya ng mga babae, bako man sa lalaki, ang babae ang nag-aaki. Ayun mananggad, adi. Iyong mananggad, Iyong So lalaki, mananggad. minaaki, o. Paguna ko sa lalaki, minatakwil. So agum na babae, minagurangon. Talaga? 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 Yung nag-aaki, katong sundon yan, yung nag-aaki, kilalaki, Iyo. babae pala ng minagurang, Ikamigo, pangka, pero ang aki mong lalaki, duwa pati. may babayi ka, Ikaw man. igwa, pero ang babayi mong aki, Saro man. Saro, kay engineer yang gabos, ano? Siyempre, wala man iba. I-clarify ko. I-clarify ko. Pero di ba na ko minato? Ba't na si Mrs. Lugod? Minagayonon palagod. Minaakiyonon Iyo palagod. nga na yung baya, siya gumo, mina. Garo lugod aki, uno pwede man pamati. Yun na nga ni. Bata minsan nga ni. Pag may kamit-bid kami, Oh. may kamit-bid ako, Oh. ibanan ko si Mrs. Ang hapot sa kuya, aki mo. Agong kunya ko yan, bako kunya ko yan, aki. Napasala. Napasala lugod mo yun. Kaya lugod yun yan, lugod si Mrs. Hapot na pagparaiba sa kuya, taga pa pagkamala siyang aki ko. Aki, magama ka mong duwa. Bata nung college pa sana kami, Oh, ang tara mo na sa kuya kung mga magurang niya, at ang hapot kay Mrs. Kang magurang niya, sisi yan na nangingilo siya sa imo. So, maestro mo yan. Ako sabi ko, grabe na niya Tapos, kung magurang ko pala. Iba talagang pagiling sa mo, engineer, ano? Yung pagiling sa mo, ha? Ising nga yan ni na boyfriend mo, so maestro mo. Maestro na ako din ako. Sala ang uroro. Sala ang laban. Sala. Maray na hapon. Maray na hapon. Nailing muna yan na experience. Ha? Ako yun, iba man ako yun kay Kamid Bidyon. So, sa iyang ina niya yun, so ina niya, na agum siya kay foreigner, Australiano, basta puti siya eh. Agay, Canadian, nagum siyang Canadian. Tapos so ina niya, nag-abroad duman, naglaog na kasambahay, nagum kay Canadian, di naging Canadian citizen. Nagadanso Canadian, umiduli digdi Junior. Di ba yaki siyang duwang babayi, mistisaon talaga, lubuson duman sa Canadian. Pag may, one time, nadango sabi sa kuya, ako nga Noy, sabi sa kuya, ingiling-ilan niya kan mga para deliver naan sa mga yan, mga or online, mga seller na yan. Arin nga niya ko po, yan mga rulasadang an buda iyan ngayon na mga kuhan, iyan ngayon na mga shopping an. At nga niya ko manay, ayo, estudyanta ka Noy ngayon. Nagdigdi nga sa kuya, pagluwas nga sa harong, sabi sa kuya, nga tiya, may delivery nga niya po kay Supangaran Junior. Yun nga po, so amo mo. Sabi niya dadaman sa deliver. Noy, umuli ka na tagbatik. Buyang ko rin mga ayam bigay sa natan me. Yun nga, so amo mo. Napagkamala na katabang ka sa duwa niyang mistisaw na aki na. Yun nga tabi, tiya, so amo mo. Hello? Pipi, Yes, ako man daw maapot sa imo. sige daw. May babae ka? At apuro nga ni migulalakan aki ko. Kung may babae ka, Babaying aki. Pakaraya ang hapot mo dyan, Migo. paano? Ano po to paano? Kung may babae ka, apoton mo kung may babaeng aki. Pwede na kasimbag sa kauron mo kung may babae siya. Ayaw man ang ano. Sala man ang sala. Wrong Salamat, question. Pipi. Wrong question. Opo. Sige, Thank you, Migo. Pipi. Bye-bye. Sala, Junior, Sapot, Junior. Sala, Sapot. Wrong question.
Di ba? Oh, hinapot ng gadyon yun. Tiya, yaong puso. Amo mo. Uli na ngayon, tabuhian ko yung ayaw mo sa natadbing sarawayon ka. Ito bigay sabi ng Engineer Junior. May experience naman ako. Kaklasiko kang college. Inagda ako, Junior, sa araw. 5 kaming iriba, puro kami magkakaralase. Inagda kami dyan sa sarong munisipyo sa 3rd District. Nag-eskwela kami sa Bicol College kayo ito. Nag-eskwela sa Bicol College kayo ito. Ako ki methods of teaching. Yan. Kaya ito, si Kato na busy pag-abot sa teaching. Kadakol ka ito nakapasara dyan sa board. Buda sa nag-ako dyan. Nag-eskwela ako dyan kikuan. Economics. Nag-economics pa ako dyan eh. Diyo. Hindi ba ako junior kang kaklasiko junior ng God? Di, puro kami lalaki. Di, doon niya kita, mate, makaraturog niya sa harong ta. Magduan niya ka, mag-Robin. Ta, Sabado niya, Domingo man, dahil man niya kita ngayang klase. Pagkaabot binangga junior sa harong, dahil man lang mga pig-briefing kan kaklasikong ito. Sabi, pagtambarakan sumabayi duman sa kuhan. Sabi mi, maray na hapon po tiya. Piso ka klase mi, nao dyan ta. Duman na may pigkuhan sa likod nila. Pagbalik niya, hinya ko, mate. Sige. Ano nga niya, mate? Hinya ko, si Mango pala, aki medyo may dad na, no? Sa iniling ako kang kaklase ko, Junior. Salbatan na ka, mate. Makumanan si ma'am, makumanan na ako yan. Ano yan? Agum ko, mate. Saka mga agum niya. Ang edad kang kaklase ko, Junior, kang panahon na ito, Junior, 21 years old. Ang agum niya, John, 41 anyos. May akin na, dahil kang hindi akong salbatan na gamit, dahil ka lamang nagtaram-taram na. Sa kuya, mga tugang na istorya, hali po sa yan, sa online, napublish sa Cosmopolitan. Yan. Yun nagbasa ka ng magazine na Cosmopolitan. Hindi ko rin gwapa kayo ningon yan. Noy, aram mo na yan Cosmopolitan, Noy. Dahil mo ra. Nabasa mo na? Nakabasa ka? Kisara po tada ako nakabasa ka sa Cosmopolitan magazine. Nakabasa ka na eh? Cosmopolitan? Nakabasa ka? Cosmopolitan. Dahil ka nakabasa ka na kay Cosmopolitan magazine? Dahil mo ka nakabasa? Dahil pigaram niya muna kung anong klaseng magazine niya. Bagay nga tumanga ako, problema yan. Pigaram niya muna kung anong klaseng magazine ta. Baka nga ibang magazine na Cosmopolitan. Baka nga kung ibang nga yan. Baka nga kung adult magazine nga yan. Aday pa, nakakita lang daw. Okay, sige. Sabi digdi, if you are a parent to boys, you might wanna listen to this. Kung di ka na may aki, magurang ka din lalaki, baka na gusto mong dangugon ini. Susog sa pag-aadal, mga tugang, na pag-araman that having sons can make you age quicker in comparison to those who have daughters. Ang pagkakaigo na mga tugang kiaki na lalaki, madali dang nakapagpagurang kumpara duman sa mga tao na igwa mga tugang kiaki na babayi. Sa informasyon na na-published mga tugang sa The National Library of Medicine Journal, nagasabi na the study which look at the cognitive decline of 13,222 parents found that having sons is connected to long-term health issues. Talaga? Ang pagkakaigoda aki mga tugang konektado sa cognitive issues. Pag sinabing cognitive issue, pag sinabing cognitive, ano nga nang sabihin ka yan? Pag sinabi tabing cognitive, talion tan meaning ta. Basta nababasa ko ini Fermi. May connection ini mga tugang sa pig-aapod na pag-iisip nin tao.
may connection ini mga tugang sa pigaapod na ano ini na cognitive. Konektado sa pigaapod tabi na cognitive. Ano sabihin ka yan? Sabihin kaan tabi relating to the cognitive process involved reading. Cognitive meaning is a relating to being or involving conscious intellectual activity such as thinking, reasoning, and remembering. Konektado na mga tugang sa pag-iisip, pagkataonin mga rason, pag-asin pagrumdom, remembering. Kung sabihin, this pertains mga tugang to, ano yan? To, ano po nga ni kayan? Pertains mga tugang to mental. Pakarayan nga naman. Ganun naman nga ka ang adal kan topic mo yan. Basta konektado dyan. Sabi digdi, mothers and fathers of sons, ito. We found out that cognition deteriorated faster in mothers and fathers of sons than in those without any sons. Madali na mga tugang na magurang ang pag-iisip asin ang physical na sistema ng tao. Mga tugang kumpara dumanda tabi sa mga tao na daing aking lalaki. Nata, sabi digdi the researchers said at the findings adding that mothers of sons have been observed to have increased cardiovascular mortality. Ayun mananggad, mga helang sa puso. Tayo mananggad so nag-aaki. Napag-araman man tabi sa research na yan databi konektado mga tugang sa paglangkaw kan demensya. So mga tao databi nan mga aki lalaki, mga tugang nagalangkaw databi pig-apod na maternal long-term health outcomes such as dementia. Ang dementia bagaso ngaya nagasto kang sanggatos. Binalik sa imo so 120. Ang 20 pesos iyo tab ang apod kan dementia. Lol. Dalin sa ngaya ito boy. Kaya palang konektado sa cognitive process. Ang dementia baga, nasa brain yan, nagliluya-luyan sa imong pag-isip, sa imong paggirumdum. Sisingan ito so aktor na mahalon minasing ang talent fee. So kalbo baga yon? Seto? Si Salbatana ini, Actually, paborito ko siya. Tan action niya, normal na normal. Naling ko sa pelikula niya na, ang latest niyang pelikulang nailing ko, so, A Good Day to Die. Naling mo ito? Good Day to Die. Tapos, ano pa ito sa pelikula na nailing ko na Red something, basta arog kaya. Si Bruce Willis. Yan, Bruce Willis. Sabi ka ngunyan, dahil na sa nakaka-recognize mga tugang, nagduman sa iya si Demi Moore, midbinido si Demi Moore, so magayuno na babae, agum niya, former husband niya, wife niya, dahil siya na midbidan. Nagkukuha na siya nagkakaigwa na siya ki dementia, nagkakaigwa na siya ki, ano pa susaro kayan, so malilingawon baga, basta arog kayan. For what the cause might be, the researcher said, sabi digdi, aspects of BE of parent-son shared by both parties might play the role in cognitive aging. Sa pagkumpara duman sa mga babayi. Ang rason daon pag ang aki mo da lalaki, mas dakul na paghadit ang sarong magurang. Kumpara da ang mga tugang sa babayi. Kaya daw.
Dahil digdi mga tugang nagkakaigwada tabi ki epekto ini sa pag-iisip nin tao. Parents of sons are less likely to divorce. Ay, salbata na, karabot kita sa divorce. And being, has been linked to better cognitive functioning in later life. Aling muna yan. Sa kabaga. O kamong nagdadangugon yan. Ano tabian sa indong masasabi? Ano tabian sa indong masasabi mga ano yan? Mga kapingki. Di ba? Or di ba? Ito. Tita Marie Hondrado, belated happy birthday sa imo. Kaya pala nagpa-snaga kan sa nung Aldota. Birthday mo pala. Alzheimer's disease, ang kay Bruce Willis. Konektado po, agad pareho po ano yan, magtulugan po ang dementia. Di ba? Yan, si Bruce Willis baga, tabi, makaroon siya, marayon man talaga mag-acting. Yan baga siya naman sa pelikulang Expendables, di ba? Sugar Expendables 3, 2-3, ano yan? Dawa tabi akion kan magurang, kun magurangon ang pandok, gurangan. Arog baga sa kuya Sir Hen, permi ako hihapot sa mga mall kung mapadiscount ngayas po. Sabi ko, sain po, aw senior na po ngaya, aw yako, supandok paman sa nasuida, day paman. Makauyam, magkaedad kita Sir Hen, pero pag nahiling mo ako, panigurado, apodon mo akong tiya. Grabe ka man na. Grabe ka man. Kung napulun ta kang tiya. Ano do kung pwede magtinda dyan sa estasyon nindo, huro hapon San Baduya, pandagdag lamang sa Dilensya? Ay, gwa po kami digdiki para tindang Baduya dyan sa baba. Ade, ngayon ugaring wara, pwede man ka magtinda. Di ko lang sure, mabarakal kami digdi. Pero, magtagagi ka po. Di ba? Magtagagi-agi ka po digdi. Iyo po. Pwede man po yan. Babakala. Gusto kong Baduya Junior, so bako masyadong malana. So, yan kayo bang hinugo na malanaon? Gusto ko so crispy sana na katamtaman ng pagkahinog, di ba? Basta mag-agi siya, pagyaon ka na. Sir, mabayad pala pag naagay sa digdig? Pagyaon ka na. Karaot mo, Junior, salbatana ka. Doon ako nag-horror din si Junior, si Shara Boda, si Jerome naman. Kauruhan na nga si Kuya John. Taraman mo yun, mag-agi nga sa parating ng Baduya, pagyaon na siya. Nata, sir, mabayad. Ika nga po, mabayad. Pag di ako si Shara, okay. Kuya Hen, totoo yan, tamakarawo ng aking lalaki. Hanggang magdakula, lalo na barkada na, OMG, true yan, ako lalaki lang aki ko. Yan. Kuya Hen, good afternoon po. Nahiling taga-Kasubago sa Ayala, ay, nagtuturo-tindog kaduman, nagbakal kaya ako ki Kwan Junior, so, Kwan baga, so pang liha. Iyo pa ako, guys, so nahiling mo, nagduman mo kasbago sa Ayala mananggad. Okay na? O, sige. Iyo tabi yan, mga tugang ang, ano yan, okay, wow, better. Thanks. Okay. Okay na? Ito. Sabi kang texter ta, ay, Ate Shara, may nagdigdi na naghatod kay solicitation. Wala pa man ano? Okay. Pag may nagdigdi, tawan mo na muna. Okay, John? Ay, tawan. Gusto sabihin ko ito, ikaw na ikaw lang pig-solicitan. Yeah. Okay. Please, alat ko na, ha? Alat ko na. Okay. O sige, okay na po. Ayun na. Okay, nagkasarabutan na kita sa tuya ng mga baka may reaction pa rin, di madali lang. Kaya pala, sabi digdi,
Sabi ng Jeremy, kaya pala mga taga-ginubata na parents dahil nagugurang ta mayusan. Alam ko na. Basa muna kita kanso sa tuya na Liver Aid. No? Liver Aid Silimarin Capsule. Basa nga na kita. Basa nga na. Ang mga ilang san atay arog san fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kin di ka mo magbabago, asin tanganing maugmang atay, kay puan, sabayan po ng protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oraldo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kaini. May bisyo man o wara ang mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po, liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal po sa mga butika nationwide. Oh, those Russians. Una dyan, maka dito ninyo Junior. Imagine ang NBI, nakadiskubre mga tugang ki 1,200 fake birth certificates sa Davao del Sur. Sa kabaga. Inan mga makatakuton sa pigaapod mga tugang na late registration. Tabaka ipinangaki ka naman sa China, ipinangaki ka sa Vietnam, ipinangaki ka sa Hong Kong, ipinangaki ka sa kung sa ipinangaki, nagdigdi ka, nagparehistro ka, kangaran mo, Junior. Pinadara sa kuya kan, gano'n sa tuya nagluwasin niya, sabi kan sa kuyang malalauman na impormante, susog sa malalauman na impormante, bako lang da 200 pero hanggang sa 1,200 foreigners believed to be Chinese obtained national Philippine birth certificates. Nanguraga, ay sorry. Sa kabaga, ang pigigibukan sa'yo ng mga tugang, luway-luway kitang pigi-invade. Ini baka sala ako ha. Ini opinion. Siguro, pwede man ako mag-express kan sarili kong opinion digdi. Ang luway gigibon ninda, luway-luway kita Junior na pigi-invade sa Pilipinas. May history ka muna ang China na kigera na in-invade ninda. Hindi ko may history ang China. Pero sabi kan aki ko, igwa nga dadi, so Tibet na, gari, pig-annex ninda ito. Pero other than that, dahil man sa naki-history na ang China, nakigera. May nabasa ka dyan sa world history. Ang gigibon ninda, luway-luway nalilaugan sa rong lugar, nagmangno ka na puro na Chinese national. Nagmangno ka man naging mayor. Nagmangno ka man ka, naging presidente na o senador. Not just 200, but up to 1,200 foreigners believed to be Chinese nationals obtained Philippine birth certificates through late birth registration in Davao del Sur, town of Santa Cruz since 2016. Tapag nag-iriwal na kita Junior, may tao na sinda sa law. Gano pa man? Bako, yugon mong tali yan. Patalion ba ka? Nagpipalaog sa mga magparisto ka ngayon. Dumalagan ka ngayang mayor. Adalan mong kimaringi ang pagtagalog. Ako ngaya, Your Honor, nag-aral ako sa tutorial, Your Honor. Nag-aral lang ako doon. At saka doon sa farm po ako lumaki. Simple lang po ang buhay namin sa farm, Your Honor. Nag-aral po ako sa farm. Sa kabaga, hain na itungon yan. Dahil na baga nakukuha? Dain na nakukuha.
Oh. Bako na hiharanap-hanap tana. Last week, initial findings kang NBI nagluluwas na at least 102 na kaso in questionabling late birth certificate registration were recorded in Santa Cruz Town in 2018, 2019, 2021. An actual number, sigon kay NBI Director Jaime Santiago, 1,200. He said, ang NBI databi nag-expand kan sa nag-investigasyon para sa late registration sa ibang areas kan Pilipinas, siring sa Pampanga, Buda, Tarlac, kunay ng mga illegal Philippine offshore gaming operators o Pogo hubs were raided in the last weeks. Saka baga, saka, uyog-uyogon mo na siya, nag-eskwela siya daan na. Sa bahay pa ako nag-aral, Your Honor. Saka baga, this is quite personal, sabi ni Jinggoy. May boyfriend ka ba? Wala po, Your Honor. Wala bang sumaklo sa yung mayor nang magkaroon ng problema kayo? Wala po, Your Honor. Pugi ba siya, Your Honor? Sabi ni yung Tiberos, huwag niyong gawing katatawanan itong ginagawa natin dito, ha? Sa kabaga. Nagmangno ka man ng Junior, problema tayo. Ito. The Chinese Ki Halin was arrested following a report from the Department of Foreign Affairs that 21-year-old provided contradictory statement while paying for a passport to travel to US according to NBI Radio 11 headed by Arcelito Albao. Uyugo-yugo bo Junior, Pilipino kay gwakang US visa kan in-interview duman sa kwan and then nakakatagalog ta, then nakakasarampo, tabilot siya. Pinondo baga, di baga pinaagi kan Bureau of Immigration ta, Filipino siya Junior, Filipino. Nakakuha siya kay Philippine visa, di ba? Siyempre ta Filipino siya. Nakakuha pa siya kay US visa. Saka baga, paano ini makaulukon kita di, makaulukon kita. Ay, so US visa ko pala, ma-expired na. Di ba? Ano na kita digdi? Paano na kita kayo ni? Puro man sa kita talam. Kan World War II, kasurog pa ang Amerika, ng Amerika ang China kontra Japan. Takot ang China sa Japan, mas kingon yan. Okay. Kuya, ano daw po itong 4-piece beneficiary digdi sa barangay may permipig tutugaan na dai pa daw sinda pigrilisan kikwarta kan DSWD. Tulong bulan na bagang grabe man ang delay sa utang sako gari bigla para panliman-limanan. Sige, pakiorasyon daw tabi. Di paano ka ini Okay na kita? Di ba no? Mga tugang-an sa tuyang mahiwagang tanog o ni tabi Sa pagbabalik 100 pesos. Itram ko na ngunya ni Junior. Taliyo no na ini. Aliyo no na ini. Basta ini po ginuyod ini. Ginuyod kaya po arog ka ng tanog. Mapagalo nung tita Mario. Ginuyod po siya. Kaso apon, horaran na sa mga ukod, bigtawan ko ng aning clue. Sasabi kan saro, nganya ko, sabi kan saro Junior, ginuyod ang sarong sakong bagas, Junior. Sabi ko, dirodakulon mo man ang bagas mo.
Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang angat banuang ginikanan, si Jan Trinidad sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Mayong tusok-tusok sa tabang kan Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap.
Neil Pratsiambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang Saindang Clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension,
alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo di si GB. Sige, balik kita sa programa. Ilingon tado kung tama sa mga simbag nindo. Tay taramta na ini John, ha? O ginuyod na. O, baka yun ng tamang simbag. Hello? Hello po. Good afternoon. Good afternoon. Opo. Masimbag man po. Sige. Ano po ang tanong? Ginoyod na divider. Sailing ko po, sala. Ay, pwede po pong... Saro pa? Saro pa? Sige na. Pagtala. Magtalang ka daw ngayon. Talo pa po, kuya. Sige na. Talo pa po, kuya. Sige na. Ano po? Ano? Ginoyod na... magtaram kang una ki... Storage box. Magtaram kang una ki, kuya. Talo pa po. Sala man sana. Sala po talaga. Hindi po drawer. Sala po ang drawer. Sala storage box. Malita na lang. Ano po? Malita. Wala talaga. Wala talaga. Mayo. Wala talaga. Sarala talaga. Okay. Ano daw yan? Sige, ako na ba? Sala po. Bye-bye. Sa Kabaga Junior. Paano na ini? Ginuyod na blow transmitter receiver winalat sa dagat kang politiko. Sir, water dispenser. Mali. Ginuyod po na drum. Mali. Sarong case na soft drinks po. Ginuyod. Sala. Manay Telma. Ginuyod na container na may laog na tubig. O ginulod na... Ginuyod na, no? laog na tubig. Ginuyod na? Container na may laog na tubig. Sala. Nagugit po na ako yan. Sala. Bye-bye. Bye-bye. Awinda. Ano? One. Clue. Alas, 1 minuto bag. Saga na sa nakamata ang clue para dapat makuha nindo ini. Hello? Hello. Yes. Ano una na plato na ginuyod? Sala. Sige na. Bye-bye. Junior. Ano Junior ang clue? Pero saga na ka mag-arapon Talas 4 na po. Saga na. Ini John,
Lat ko na, ha? Pero sa akin ako magkapod tabi, ginuyod na trapal, may laog na paroy. Yan. Ginuyod na train. Awin na sa ito. Mga sarawayon ka muna. Ginuyod na agom na sarawayon, lalo ng sala. Ginuyod na laogan ki bagas. At druda ko laon nindo ang bagas nindo tabi. Druda ko laon ang bagas. Manay telma. Inobehas. Druda ko laon mo manay telmaan bagas. Yan na pasik ang bagas. Druda ko laon mo tabi. Yan ang tamang simbag. Yo, druda ko laon mo ang bagas tabi. So nga, yan na pasik ang bagas. Druda ko laon mo. Yan tabi ang tamang simbag. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang paginom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbago tanganing mogmang atay kay puan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid Silimarin capsule, ang liver aid Silimarin capsule, mabakal po mga tugang sa o kaya para sa lodo sa proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halit sa herbs natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtauning proteksyon. Sarado na pag-inom kang liver aid. Pag pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig uminom mo dahi. Mas maray na isabay ang liver aid Silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po, liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog natay. Ang liver aid Silimarin capsule, mabakal po sa mga piling butika nationwide. Okay, alas 4:01 na sa aga naman. Salamat kan sa pagantabay. Druda ko laon tabi ang baga ang paroy, yan na bagas. Druda ko laon tabi. Siguro, ang sarong bagas yun, pag 10 mo kadakula, arog po yang kaan. O pag 20 mo kadakula, arog po yang kaan. Salamat kan sa pagantabay. Goodbye. Mabuhay.